Hvað er ég að gera hérna? Við erum hljóstinn Charlie and the Cannibals. En eru asnar á Íslandi? Eða stannig asnar? Ég heiti Erna Mist. Ég heiti Magnus Stolasís. Við heitum... Álgrímur Guðrún Kara. Hætt, ég heiti Arnar. Lagið mitt heitir Alankor. Veit eitthvað við vinminni hérna? Ég kveikta á sig. Ég heiti Iðn Einars, ég á fyrsta ári. Og lagið okkar heitir Mikael. Ég að keppa í Lagasmíðakeppninni. Bye.